Það er komið Þorvaldur Gylfason, prófessor. Þorvaldur, ég ætla að bara að spyrja þig fyrst. Það er eitthvað sem menn eru mikið að velta fyrir sér með bæði Alþjóðagjaldeyrissjóðinn og svo reyndar ESB aðild Íslands. Að þetta sé hugsanlega einhvers konar samsæri að koma Íslandi undir þessi batterí og síðan einhvern veginn taka yfir auðlindir þjóðarinnar. Þessi kenning er fráleit. Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn tekur aldrei þátt í samsærum af neinu tagi. Menn verða að gera sér grein fyrir því að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn er litblindur í pólitík og hann verður að vera það. Hann semur við einræðisstjórnir á þess að skipa þeim að taka upp lýðræði, hversu óskapfellt sem honum er að þurfa að semja við slíka stjórnir. Og með líku lagi má Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn til dæmis alls ekki hafa skoðun á því hvort Íslendingar eiga gangi í Evrópusambandið eða ekki, því að það er innanríkismál og þetta eru landamæri sem Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn hefur alltaf virt. Það hefur aldrei brugðist. Og þess vegna er það af og frá að hann hafi skoðun á því hvernig Íslendingar fari með auðlindir sínar fram í tímann. Og ég held reyndar að þessi skoðun sé einni fráleit að því er Evrópusambandi varðar. Að vísu er Evrópusambandi til þess að þjóðirnar deili fullveldi sínu hver með annari. Það er að segja til þess að þær séu ekki alveg einráðar það hver og ein, hvernig þær haga sínum stjórnmálum. En ég hef alltaf haft djúpa sannfæringu fyrir því að Evrópusambandi, þegar að því kemur að Ísland vill ganga þangað inn, vilji ganga of langt á rétt Íslendinga til þess að fara með sínar auðlindir sjálfur. En ég undirstrika, það er þessi munur á sjóðnum og sambandinu. Sambandið er pólitískt samband. Sjóðurinn er það alls ekki. Hann er pólitískt litblindur og verður að verða. Já. Þannig þú trúir því ekki að nú er bara búið að koma Ísland á hnén og svo komið þessar stofnanirinn og taki okkur einhvern veginn bara upp í skuldina og gera nýtt okkur. Það hvarflar ekki að mér eitt andartak. Já. En hvað með sjávarútvegsstefnuna í Evrópusambandinu? Það er náttúrulega það sem menn eru hræddastir við. Já, ég er ennþá þeirrar skoðunar að Íslendingar að fái að inngöngu í Evrópusambandið við kjörum sem meiri hluti þjóðarinnar mun sætta sig við í þjóðaratkvæðagreiðslu. Það er vísu rétt að það hefði verið skemmtilegra að hlýða kalli okkar sem hefur talað til 20 ár, að ganga uppréttir, að hnarreistir inn í Evrópusambandið í styrkri stöðu. Og það veikir okkur svo lítið gagnvart vinaþjóðum okkar og þó einnig gagnvart Evrópusambandinu að við skulum nú vera í þann veginn að ganga í gegnum djúpa kreppu en vinir okkar í Evrópusambandinu munu ekki neyta lax. Það er ég alveg samferður um. Já, segðu mér, þú skrifaðir í greinum daginn að hér hefðu verið framin stærstu afglöp lýðveldissögunar þegar ekki var gripið til ráðstafana til að stöðva hrunið. Já. Sú staðreynd að við leituðum að endingu til Alþjóðagjaldeyrissjóðsins leiðir með þeirri niðurstöðu og ég reyndar komst að henni löngu fyrr að við hefðum átt að fara til þeirra miklu fyrr. Og ríkisstjórnin hefur ekki veitt þjóðinni miklar upplýsingar þetta en eftir því sem ég kemst næst innanlands og utan að þá gerðist það strax í apríl að forsætisráðherra Bretlands ráðlagði íslenska forsætisráðherranum að leita til sjóðsins. Og síðan reyndu Íslendingar fyrir sér á Norðurlöndum og meginlandi Evrópu og í Bandaríkjunum og þeir virðast allstar hafa fengið sömu leiðbeiningar leiðið til sjóðsins því að hann er sá aðil í alþjóða fjármálakerfinu sem er best til þess verksfallin sem er að ráðleika ykkur það hvernig þið getið reyðið ykkur upp úr þessu. En það var einhver ótti við þetta í stjórnkerfinu, þar á meðal í Seðlabankanum, sem var þess valdandi að þessi rétta niðurstaða, hún dróst 6 mánuði og á þessum 6 mánuðum hrynja bankarnir eins og spilaborg. Ég er þeirra skoðunar að ef þetta hefði verið gert í tæka tíð, strax á vordögum, að þá sé það hugsanlegt að það hefði verið hægt að komast hjá þeim ósköpum sem urðu í haust. Þetta er ekki víst, en það er vel hugsanlegt. En þú selur að þetta séu afglöp sem sagt að hafa ekki... Já, stærstu afglöp lýðveldissögunnar að hafa ekki farið að grípa inn í ástandi þarna í síðastliðið vor. Já, og mér er kunnugt það einnig frá Washington að það voru þreifingar en þær skiluðu engum árangri fyrir enn haust. Það voru menn hér frá sjóðnum bara til reglulegs skrafs og ráðagerða í vor og þá gáfur dærin tilefni til þess að fara yfir
stöðuna. Já. En einhvert hygg, einhver ótti við að missa andlitið hér heima, eins og sést bara í óvinveittu viðmóti einhverjum Seðlabankans gagnvart Alþjóðagjaldeyrissjóðnum. Var til þess að menn drógu þetta von úr viti. En það vísu ekkert séríslegt vandamál að menn vilji síður fá sjóðin í heimsókn og það vegna þess að stjórnvöldum hverjum stað vilja fá að halda lengur áfram með sínar gömlu vitleysur, frekar en að þykja ráð í hæsta geðaflokki það hvað þarf til þess að koma efnahagslífinu á réttan kjörn. En svo annað í þessu, svo ég tengi saman fyrstu spurninguna þína og aðra. Efnahagsáætlunin sem ríkisstjórnin og Seðlabankinn hafa lagt fram með blessun Alþjóðagjaldeyrissjóðsins er ágæt svo langt sem hún nær. Og hún er frábrugðin samskonar áætlunum í Asíu á sínum tíma sem sjóðurinn var gagnrýndur fyrir að tvennuleiti. Annars vegar sýnir sjóðurinn meira umburðarlyndi í ríkisfjármálum, hann leyfir meiri ríkishalla í upphafi og svo ég meina taka sér nokkur ár í að vinda ofan honum. Og hann er líka umburðarlyndari gagnvart gjaldeyrishöftum sem hann lagði blátt bann við og eru eitur í beinum sjóðsins af góðum og gildum ástæðum. En núna er bara ástandi hér svo alvarlegt að það er leyfilegt í augum sjóðsins að grípa til tímabundinna gjaldeyrishafta til þess að styrkja gengið ef á þarf að halda fyrsta kastið. Þar að sjóðurinn er búinn að verja sig gegn árásum af því tagi sem hann varð fyrir í Asíu á sínum tíma. Sjóðurinn gat ekki sagt við íslensk stjórnvöld, heyrðu gangið inn í Evrópusambandið, lýsið því við núna strax, við mögum ekki ráð ykkur það, ef þið gerir það, þá er það fínt, því að þá eigum annan kost í stöðunni og hann er sá að setja krónuna ekki aftur á flot, heldur festana og búa þannig til lágrétta rennibraut beint inn í Evrópusambandið eins og til dæmis Eystrasalt. Er hægt að festa krónu? Það er hægt, sjálfsögðu er hægt. En nú eru menn að tala að setja krónu á flot. Ég veit það. Og setja mikið og það er verið að taka stór lán til að reyna að halda hann uppi. Mun það plan ganga? Já, sko. Það getur gengið að það er hættulegt vegna þess að þegar að krónan verður sett á flot á næstu dögum eða vikum að þá gera menn ráð fyrir stórfelldum fjárflótta héðan og þá muni krónan lækka talsvert til viðbótar og það þá eykur á verðbólguskotið sem þegar er komið í gang og þess háttar og hversu mikil brögð verða þess og hversu langan tíma það tekur, það getur engin mannlegur máttur vitað. En það hefði hugsanlega verið hægt að komast hjá því að taka þessa áhættu ef stjórnvöld hefðu sagt í tæka tíð, heyrðu, við ætlum að lýsa því yfir eins og margir hafa ráðið okkur að gera lengi, að við ætlum að ganga inn í Evrópusambandið og óskaftir sér að taka upp evruna og allt saman, því að þá hefði sjóðurinn átt annan kost í stöðunni, fyrir utan flotgengiskostin sem hann valinn. Hann hefði átt fastgengiskost í stöðunni. Og þetta eru líkan sem ég þekki til dæmis frá Eystrasaltslöndunum. Að festa krónuna til dæmis þannig að krónan hefði bara verið fest í 150 krónum fyrir evru og hafa bara gengið nógu lágt í upphafi til þess að renna sem styrkustum stoðum undir útflutning sem að við höfum aldrei fyrir sög okkar þurfti jafn mikið á að halda eins og núna. Og þá hefði verið hægt hugsanlega að búa til eins og ég segi lágrétta rennibraut inn í Evrópusambandið á miklum hraða. En þessum kosti veittist sjóðnum ekki færi á að skoða af því að stjórnvöld er ekki enn búin að taka afstöðu til Evrópusambandsaðilda. Þannig að stjórnvöld stóðu sjóðnum fyrir þrefum í þessum samningum, eins og þetta horfum við mér, og það er bara einn partur í þessari röð af graf alvarlegum mistökum sem stjórnvöld hafa gert sig segum, bæði fyrir kreppuna í kreppunni og núna í eftirleiknum. Hvaða mistök eru helst í eftirleiknum? Þú sumir segja að ég vil ekki sé stjórnmálakreppa líka? Já, það er stjórnmálakreppa í landinu. Ríkisstjórn sem hefur 70% af þingsætum og er með 30% fylgi í skoðanakönnunum. Undir eðlilegum kringumstæðum ætti hún að segja af sér. Og það eru þetta graf alvarleg mistök að vera ekki löngu búin að skipta bankastjórnin í Seðlabankanum sem við talaðum. Og ég sagði við síðast þegar við sátum hér að ef ríkisstjórnin verður ekki búin að því á morgun þá þarf hún sjálf að víkja. Og sú skoðun mín er alveg óbreytt. Það líka næri engri átt að skilanefndir bankana starfa undir þessum leyndarhjúp sem það er að starfa undir. Og ríkisstjórnin veitir ekki að brota þeim upplýsingum sem hún þurfti að veita á þessum tímum gagnsæis. Það litla upplýsingum sem fólki í landinu fær þarf að troga upp úr stjórnvöldum með töngum. Þetta er alveg skelfilega framvista af hálfu stjórnvalda. Sko það sem að ég hef verið að tala við daldið af erlendum fréttamönnum og mér finnst einhvern veginn eins og þeir
endi allir í sömu niðurstöðunni ja. Þegar þeir eru búin að hugsa málin, sjá þetta utanfyrir, að hér hafi verið sko klíkusamfélag, lokað klíkusamfélag og eitthvað skona svona, sumir hafa jafnvel talað incest blóðskömm í þessu sambandi, það sem sko svona einhvern veginn vanheilat samband milli stjórnmála og viðskiptalífs. Já, sko þetta er skilgreining stjórnmálafræðinga. Heldur þessi bara kjarni málsins þarna? Þetta er skilgreining stjórnmálafræðinga á nýmarkaðslöndum. Mm. Nýmarkaðslönd eru lönd sem að enn einir of eftir af nánu eða vanhelgu eins og þú segir sambandi milli stjórnmála og viðskipta. Og þetta hefur verið einn helsti dragbítur íslensks efnahagslífs áratuga skeið, bara orð eins og helminga skiptastjórn bara segir allt sem segja þarf málið. Enga vinnavæðing. Já, og það að enga væðingin skildi snúast upp í það sem að sumir með réttu gátu kallað enga vinnavæðingu. Mm. Það er bara annar vitnisburður sem tungan geymir ástandi. Og það er skelfilegt að ekki skildi takast betur til að í uppsveiflunni sem hófst 1995 að vinda ofan af þessu. Mm. Heldur hefur þetta sumleiti ágerst. Já. Samanber þessar álitnu grunnsendir sem Vilhjálmur félagi minni var að lýsa fyrir ráðan það sem nú er eða kann að vera í gangi undir leyndarhjúp í bönkunum. En látum ekki hugfallast. Þetta er djúpkreppa og margir bæði heimil og fyrirtæki munu eiga í miklum vandræðum á næstu misserum. En gleymum því ekki að í Færeyjum skall á djúp kreppa einnig fyrir 20 árum og þegar færeyingar voru búin að fara í gegnum sínar bækur að þá komi ljós að erlend skuld þeirra við Dani nam 1,5 landsframleiðslu á einu ári. Og það er reyndar sama talan og má lesa út úr gögnum Alþjóðagjaldeyrissjóðsins stöðuna núna hér. Hvað gerðu færeyingar? Þeir endurgreiddu þessa erlendu skuld á 6 árum. Það var að vísu þungbyrði að bera. Þeir þurftu að nota 10% af þjóðartekjum sínum í að borga bara vexti af þessum erlendu skuldum í tíu ár. Og pointið er það, þetta er hægt. Þetta var gert á næsta bæ. En svo er tvennt annað úr færiðardæminu sem við meðum ekki láta okkur verða til eftirbreytni. Annað er það að færiðingar eru núna 9,000 færri en þeir hefðu verið en kreppan hefði ekki skollið á. Og fólk fór og þetta var skelfileg blóðtaka fyrir svo lítið land og hún er óafturkræf. Hitt er það að í réttarhöldunum eftir hrunið að þá kom það berlega fram að stjórnmálamenn og embættismenn og aðrir hefðu brotið lög hægri og vinstri. En niðurstaða dómendanna var sú að lögbrotin hefðu verið af allra vitorði og svo víðtæk að það var ákveðið að refsa mönnum ekki að lögum. Já, Þorvaldur, ég þakka kærlega fyrir að koma í þáttinn.